Үтүө күнүнэн саҥа үүнэр 2022 сыл бүтэнээбит биһиги бу Платон Алексеевич Эмискэ аатынан чөккө оттоспота 115 сыллаах үбүлүөйбүтүн бэлиэтиир дьоһун түгэммит 115 сыл диэн эттэххэ дылы. Бу үйэттэн ордук кэм устата биһиги төһөлөөх элбэх кырачаан киһини олох суолугар иитэн, үөрэтэн, көччөх гынан таһаарбыта буолуой биһиги кырдьаҕас 115 саастаах оскуолабыт барахсан. Хас биирдии оскуола бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, ураты хайысхалаах буолар. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турар үтүө үгэстэрдээх. Оскуола аата-суола ыччаттар олоххо миэстэлэрин булууларыттан, бу биһиги иитиибит төрүттүүбүт түмүгэ кинилэр төһө норуоттарыгар туһалаах буолууларыттан, төрөөбүт дойдуларын ааттата турууларыттан улахан тутулуктаах. Дьэ, бүгүн биһиги аныгы үйэ сиэринэн, оттон биир курдук бу доруобуйабыт туругар куттал суох буолуутун харыстанар бу ирдэбиллэри тутаммыт, ыйааҕы толороммут, аныгы куйаар ситимин нөҥүө, Zoom нөҥүө көрсөр үөрүүлээх чааспыт диэххэ дылы, бириэмэбит 45 устата мүнүүтэ устата быһыллыбыт кэрчик кэмҥэ көрсөрбүтүттэн биһиги сүрдээҕин үөрэбит уонна эһигини куйаар ситимигэр эҕэрдэлии көрсөбүт. Күндү дьоммут биһиги эһигини көрөммүт наһаа элбэҕи үөрдүбүт, толкуйдубут. Уонна быйылгы 2021 22 юбилейдаах үөрэх дьылыгар оскуола туох баар иитэн, үөрэтэн, административнай, хозяйственнай, подсобнай, инновационнай тренаттыахтара бу культурно-образовательнай хайысхаларын иилээн-саҕалаан ыытар эдэр салалтаны билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Оскуолабыт директора Тыараһа нэһилиэгэр 10 сыл баһылыгынан талыллан үлэлээбит Султанаров Святослав Васильевич бүгүн оруобуна бу үлэлиир кэмнэригэр туруорсубут нэһилиэнньэтин ыра санаатын халҕатын саамай диэн 10 сыл устата туруорсан Бүгүн кини ол туруорсубут үлэтэ-хамнаһа түмүктэнэн олоххо киирэн саҥа таас оскуола аһыллыытыгар кыттыыны ыла сылдьар. Онон түгэнэн туһанан биһиги бу Тыараһаҕа үлэлээбит, уонна Тыараһаттан кэлэн биһиэхэ үөрэммит, үөрэппит оҕолорбутун уонна коллегаларбытын эҕэрдэлиибит. Оттон бу күн уот дириэктэри үөрэтэр үөрэх чааһыгар солбуйааччы мин эмиэ бу үлэлээбит үлэм оттон салгааччыта диэн үөрэх чааһыгар баабыт Сунтаартан төрүттээх Анжелика Александровна Егорова. Кини оскуолага физика уонна информатика учууталынан үлэлии сылдьар, онтон быйылгыттан кини бу завучтаан эрэр. Хаҥас өттүгэр нуучча тылын уонна литературатын учуутала, эмиэ эдэр кэскиллээх биһиги оскуолабытыгар бэйэтин былырыыҥҥыттан хаалларан эмиэ нуучча тылынан ананан кэлбитэ, оттон быйыл кини иитэр үлэҕэ директора солбуйааччынан эмиэ сүрдээх таһаарыылаахтык үлэтин саҕалаата. Борисова Айыына Сергеевна. Лапыан ыччаттара оҕо хамсааһынын бу иилии-саҕалыы оҕолор эмиэ бу бэйэлэрин самоуправлениеларынан общественнай хамсааһыннарга кыттыыны ылаллар. Российскай, оскуолатааҕы, республиканскай хамсааһыннарга сүрдээх үчүгэйдик кытталлар. Бу үлэни иилээн-саҕалаан ыыта сылдьар оҕо хамсааһынын салайааччыта Соракина Матрена Ивановна. Чөркөөхтөн Ону таһынан биһиэхэ бу эдэр коллегаларбыт сорохтор оттон үлэлээбит буолбуттара оскуолаҕа баар, сорохтор быйыл саҥа саҕалыыллар, ону дьэ биир-биир күһүннэрэрбин көҥүллээх. Бэйэбит выпускникпыт, саха тылын уонна литературатын учуутала Бондарева Мариетта Петровна. Чөркөөх киһитэ, начальнай оскуола, начальный класс учуутала Николаева Саргылана Ивановна. Эмиэ бэйэбит чииппит диэххэ оскуолаҕа үлэлээбитэ син балайда буолла дии. Ол гынан баран син биир биһиэхэ эдэрбит. Степанова Алена Матвеевна. Тэрилтэ солбуйааччыта, профком солбуйааччыта. Сен хаҕас өттүгэр барабыт. Оттон наар биһиги кинини эдэр курдук көрөбүт, уопута категорията үрдээбитэ, кини тоҕо биһиги биирдэ тэрээһиммит барбат. Так, музыка учутала Анна Трифоновна Решетникова. Быйыл саҥа ананан кэллэ олох бу учуутал идэтин бэйэтэ бу Чөркөөх оскуолатыттан сахалыы үөрэҕин бүтэрбит Петрова Таттаана Петровна үтүк көрдөрбүттээх начальник кылаас учуутала. Салгыы оскуолабыт выпускнига иитэн үөрэтэн таһаарбыт оҕобут саха тылын уонна литературатын, төрүт культура учуутала билигин Сардаана Лааҕырга үлэлиир, эмиэ үрдээх бу тылынан, сиэринэн дьарыктаныыга оҕолору уһуйар. Борисова Юлия Васильевна. Бэйбэйин выпускницабыт оскуолатааҕы сылларыгар бу Розалия Николаевна халаптарынан Көөчүк фольклорнай бөлөх сүрдээх саамай активнай кыттааччыта, кини Розалия Николаевна туйаҕын хатарааччыта, культура үөрэхтээх, музыкальнай оскуолаҕа фольклор кылааһын салайааччыта Алена Романовна Слепцова. Уонна биһиэхэ кэлэн олорор бу эмиэ кэлбитэ үс сыла. Эми биһиги бэйэбит киһиппит буолла. Ульяна Дмитриевна Мандарова. Билигин буоллаҕына библиотекаҕа үлэлиир, библиотека сэбиэдиссэйэ, ону таһынан Сардаана лааҕыры дьэллээн саҕалаан начальник быһыытынан эмиэ олоххо киллэрэн идеяларбытын кини да сүрүннүөхтээх. Уонна бу көстүбэт техническэй өттүгэр кэлэн көстүбэт биһиги саамай дьыл оҕолор сакаастарыгар общественнай социальнай заказ сакааһын ылбыт эһиги кэммитигэр харыс сага эппэлэр оҕо кэлбитэ оттор үтүгүт аэробика чыпчаал салайааччыта физкультура учуутала Анна Алексеевна Никитина диэн буолбуттара. Дьэккэхтэр киһи тоҕустубатыбыт гынан баран дьааҕын билигин силистэрин мутуктарын түһэрэн бу биһиэхэ үлэлии, хамсыы, ситиһиилээхтик айа-тута сылдьар сүрдээх үчүгэй биир биһиги киэн туттар учууталбыт Анна Алексеевна. Сэргитинник диэн турабыт биһиги оттон бу эдэр коллегаларбытын метод объединения молодых педагогов ответственностыбыт. Дьэ, эһигиттэн бу ветеран учууталларбытыттан, педагогическай үлэ ветераннарыттан сүбэ-соргу уонна юбилейдаах сылга эһиги аха кэпсэтиигитин истиэхпитин баҕарабыт бүгүн сун муннубут. Биһигиттэн бу хаамай үөрэ көрүстүбүт, бу барыгытын олох ахтыбыт эбиппит, бэйэбит хаамай бу истиҥ эҕэрдэбитин, үтүө баҕа санааларбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Олох легенда буолбут учууталбытыгар оскуола юбилейын кэлэн олох плясканан манна эҕэрдэлээн, оҕолору саахымат мындыр тугар хаамыытыгар угуйан биһиги бу Слепцов Наум Трифонович диэн сүрдээх истиҥник ахтарбытын үллэриэхэйин. Киниэхэ бастакы микрофону холбоноругар көрдөһөҕөйүн. Пожалуйста. Микрофоҥҥутун холбоон. Наум Трофимович, микрофоҥҥутун холбоон эрэ. Холбоотугут. Туох диэтигитий вопрос манна хаҕата иһиллибэт үчүгэйдик дорооболорун. Истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бэйэтиттэн эмиэ Аха биһиэхэ эрдэ эдэр көлүөнэ учууталларга харда тыл курдук кини бэйэтин алгыс санаатын тиэрдэригэр көрдөөбүт. Наум Трифонович. Сөп, аха өйдөөтүм, билин этиэм. Аа, сөп. Ыксаппаппын. Олус үөрдүм, долгуйдум. Төрөөбүт дойдум, үөрэммит, үлэлээбит оскуолам 115 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн өссө төгүл эһигини ис сүрэхпиттэн итиитик, истиҥник иэйэн туран эҕэрдэлиибин. Мин кырдьаҕас учууталлартан билигин соҕотоҕун тыыннаах хаалан сылдьар киһибин. Сааһым 98-пар чугаһаатым. Улахан саас ытык кырдьаҕаспын улууспар уонна республикабар, онтон нэһилиэкпэр сэрии ветераннарыттан соҕотох тыыннаах хаала сылдьар кырдьаҕас киһи буолабын. Онон дьэ төрөөбүт оскуолам кэллэктиибигэр эдэр учууталларга баҕарыам этэ үрдүк хаачыстыбалаах айымньылаах үлэни оҕолоргутугар кинилэр төрөппүттэригэр улаханнык аптарытыаттанаргытыгар нэһилиэккитигэр нэһилиэккит сайдыытыгар үчүгэй үрдүк үөрэхтээх үчүгэй дисциплиналаах дьоннору иитэн таһааран улахан нэһилиэк сайдыытыгар, улуус сайдыытыгар, республика сайдыытыгар кытта улахан кылаат киллэрэргитигэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Мин Черкас оскуолатын оруобуна 80 сыллааҕыта Аҕа дойду сэриитэ саҕаламмыт сайыныгар сэттис кылааһы бүтэрбитим. Онно 11 Николай Афанасьевич Бырдылин, Заволжская Акулина Павловна, Барашков Алексей Терентьевич, бааллара. Билигин ол саҕана бүтэрбит, оскуола үөрэммит дьонтон биир да киһи суох. Ээ, онтон кыраабыт оскуолабар үс сыл буолан баран, Чурапчы педучилищетыгар үөрэнэн баран, 77 сыллааҕыта, 1994 сыллаахха аан маҥнай учуутал үлэтин саҕалаабытым. Онон РК оскуолата үөрэммит, үлэлээбит оскуолам. Билигин наһаа үчүгэй таас дьиэлэнэн наһаа таарылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаргытыттан мин наһаа үөрэбин, астынабын уонна инникитин өссө үрдүк таһаарыылаахтык, өссө ситиһиилээхтик оҕолоргут өрөспүүбүлүкэ миэстэлэһэр. дьон буолалларыгар мин баҕарабын. Эдэр учууталларга сүбэлиэм этэ, Гаатан эһиги билиигитин күн аайы мэлдьитин куруук тохтообокко сайыннарын, оччоҕуна эрэ оҕолоргутугар үрдүк билиини, хаачыстыбалаах билиини биэриэххит. Оҕолоргут оччоҕуна эһигини ытыктыахтара, таптыахтара. Куруук өйдүү-саныы сылдьыахтара. Ээ, тугу элбээтиэхпиний? Олус үөрдүм. Оскуола үбүлүөйгэ анаммыт линейкатын толору көрдүм. Наһаа үчүгэйдик үбүлүөйгүтүн тэрийэн ыытан эрэҕит. Ол үөрдэр. Өссө тылбытыгар Кэлиэн чэбдик буолууну, кытаанах доруобуйаны уонна оттон үлэҕитигэр-хамнаскытыгар эппитим курдук ситиһиилэри, онтон тус олоххутугар дьоллоох, соргулаах, элбэх үөрүүлээх-хотуулаах уһун олоҕу. Билигин педагогическай ветераннара кэтэн олорор учууталлар бэйэлэрин үөрэнээччи буолан хаалаллар. Ол курдук кинилэр учууталлара. Чэ баттоҕо. Бу билигин биһиги 115 сыллаах оскуолабыт Хаамай аатыра, сураҕара, ситиһиилэнэ сылдьар кэллэрдээҕэ, үлэлии да ситиһиилээх. Ол курдук кини Россия оскуолата буоларыгар, бу Саха Республикатын бастыҥ көрдөрүүлээх оскуолата буоларыгар учууталлар сүрэхтэрин сылааһа, кинилэр үлэлэрэ, идеялара олоххо киирбитэ сүрдээх суолталаах. Онон барыбыт бу биһиги бу дьиҥнээх тыыннаахтарыгар легенда буолбут бу учууталлартан холобур наук приказ баара эмиэ элбэххэ эбээннэстиир буолаҕа биһиги кинилэр баалларын тухары үөрэнээччи курдук сананарбыт тухары ол кинилэр баҕа санааларын олоххо киллэрэргэ эмиэ утуму тиэрдэн иһэр соруктаах буолар. Үйэ хайдах да уларыйбытын иһин син биир киһини иитэр миссия уларыйбат. Аха биһиги ол миссияны усталлар олох харсыһытын оҥоро сылдьар дьон буолабыт. Онон эдэр сааспытыттан маннык миссияны сүрдээх улахан эппиэтинэһи үөскэтэр. Дьиэтиттэн аһарбытын курдук биһиги Россияҕа инновационнай аныгылыы хамсааһыҥҥа бары бииргэ биир санаанан киирдэххэ, биир команда буолбакка ситиһии кэлэн, онон бүгүн биһиги наһаа үчүгэй үөрэх көтө көрсөбүт, биһиги директорбытын Альбина Алексеевнаны. Уонна дьэ бу эдэр көлүөнэ туталларга бэйэм санаабар Альбина Сена, истэр доо, биһигини иһиллэр доо. Чэмэрэн буоллаҕына холбоппут диэн салгыы баран иһэбит, бириэмэбит сырсыттыгар баран иһэбит. Биһи бүгүн наһаа үөрэ-көтө көрсөн олорбут, бу ыраах Бу ситим баара, куйаар, аныгы технология баара ыраах да чугастык кэммит. Куораттары наһаа үөрэ көрдүбүт, Аграфена Ивановна, Таһырдьа олохпут, Надежда Павловна, Егор Егорович, дээх эһиги олохпут курдуккут, экраntан түһэн кэлиэх курдуккут, уонна сибээстэһэ олоробут. Бу Утум педагогическай түмсүү Марина Федоровна, Клара Петровна, Екатерина Ильинична, Анна Гаврильевна олох аттыбытыгар кытта экранынан кэлиэх курдукпут. Наһаа үчүгэй да киһи наһаа долгуйар эбит. Оттон бу мин эһиги саҕана эдэр аатырар кэмнэрбин санаатым, кыргыттар диэн буолар этибит. Онон да микрофон аһаас буоллун, баһаалыста диэн эдэр көлүөнэлэргэ аһаат бэйэҕит баҕа санааккыт. Дьэ микрофоннаргыта холбоон. Аһаҕас микрофон хаҕаланна да? Онно буллаҕына мин хайыахпын наһаа баҕарабын. Оттон биллэн туран дириэктэрбит Альбина Алексеевна, хабстарбыт Полина Федоровна, Надежда Павловна хайаан даҕаны тугу эрэ этэллэрэ буолуо. Ол кэнниттэн мин кылгас баайытыттан эмиэ этиэхпин баҕарабын кинилэр кэннилэриттэн. Дьэ, профком председателинэн өр сылларга үлэлээбит, биһиги үөрэх иитиэн завуспутугар Полина Федоровна саҕаланна. Федоровна микрофону баһаалыста холбонорго. Микрофон суох. Микрофонун холбоон эдэ. Звук диэтибит. Включи звук диэтибит. Кэллэ кэллэ. Бар. Ага. Кэрэ үөрэммит уонна үлэлээбит оскуолабыт коллективын Святослав Васильевич салайааччылаах билиҥҥи үлэлиир дьэр коллективы Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Чөркө орто оскуолата 115 сааһын туоларынан бу Утум түмсүү аатыттан педагогическай үлэ ветераннарын түмсүүтүн аатыттан эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүн манна бу төрдүө кэлэн олоробут, тото сорохторбут атын сиргэ сылдьаллар, атынынан дьарыктаналлар, бара кэлэ сылдьаллар, ол иһин суохтар. Манна бу бааллар Варвара Федоровна баар, манна Решетникова кинооскуолаҕа социальнай педагогунан, библиотекарынан, музей сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ эмиэ үрдээх уһуннук таһаарыылаахтык. Клара Петровна Федосеева баар оскуолаҕа библиотекарынан сүрдээх айымньылаахтык үлэлээбитэ уһуннук. Оннуттан манна Екатерина Ильинична Аржакова баар оскуолаҕа уһуннук оҕо тэрилтэтин манна пионерскай тэрилтэ диэн кэнники оҕо тэрилтэтэ диэн онтон кэнники социальнай педагогунан эмиэ үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Онуттан бу оскуолаҕа үлэлээбит кэммит кырдьык даҕаны үрдээх үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта. Онон биһиги бүгүн оттон сүрдээх кылгас-кылгастык этиэхпитин баҕарабыт. Эдэр дьоҥҥо дьиҥэ сүбэ, таҥха үрдээх элбэх буолуо эбитэ буолуо. Саҥа үлэлиир оҕолорго ону бүгүн ол аҕыйах мүнүүтэ бэриллэригэр биһиги наар ону кыайан саҥара олорбоппут буолуо дии. Бу Утум түмсүү диэн биһиги үлэлээн бүтэн баран 2010 сылтан педагогическай үлэ ветераннара диэн ааттаан Маннай ахсыа этибит, онтон кэнники сорох баран кэлэн, онтон эбии бу кэнники икки ыалга атын тэрилтэҕэ үлэлиир педагог үөрэхтээхтэри ыламмыт билигин эмиэ иһин уончабыт дии. Аха. Ону үлэлии сылдьабыт, онуттан былырыын уон сылбытынан үлэбитин-хамнаспытын түмэн көрбүппүт син сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбиппит. Ону билигин оттон кэпсии олорбоппут. Ону бу аҕыйах хонуктааҕыта Екатерина Ильиничналыын биһигини маннык устан эмиэ ыытын диэннэр Екатерина Ильиничналыын эмиэ видеоҕа уһулламмыт ыыппыппыт. Ити оскуола анна Феврония Егоровналаахха баар. Уонна таһыччы Феврония Егоровнаҕа бу көмөтүн иһин, биһиги выпустарга эмиэ көмөтүн иһин махталбытын тиэрдэбит. Чэтиирдэ киири тыллаан тураммын мин биирдиилээн оттон ыйытаргыт буолуо дуу, хайдах гынарбыт эбитэ буолла. Салгыы Клара Петровна аҕарда. Туохта көстүбэт буолан хаалла. Аграфена Ивановна дьэ холбонон баран. Зууга баран хаалар эбит. Баар баар иһиллэр. Баар диибэ Сылларга бииргэ үлэлээбит коллегаларбын уонна билиҥҥи үлэлии сылдьар Сүркэ орто оскуолатын эдэр учууталларын бука барыгытын бу биһиги оскуолабыт 115 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күннэринэн күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэлиибин уонна үлэҕитигэр бу айымньылаах үлэ, оҕону кытта үлэ, сыралаах үлэ, ону барытын өйдөөн, ону барытын билэн үлэлии сылдьаҕыт, онон дьэ барыгытыгар ситиһиилэри уонна айымньылаах үлэни баҕарабын. Сөп, билигин дьэ Варвара Федоровна хаҥарыаҕа кырдьык даҕаны бары уһуннук үлэлээбит дьоннор манна бүгүн хайаан даҕаны тугу эрэ тугу эмэ даҕаны буоллар кылгастык этэрбит буолуо. Дорооболорун, бу үөрэммит, үлэлээбит оскуолабыт үбүлүөйүнэн барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин, түмсүүлээх буолун, үөрэнээччилэртэн эһиэхэ тапталы, махталы уонна хаһан даҕаны бу эдэрдии эрчимҥитин сөҕүрэппэккэ, бу курдук үрдээччитик үлэлии сылдьын, эһиэнэн киэн туттабыт, эһиги үлэҕитин куруук билсэ олоробут. Уонна оттон Этиэм этэ, Түмэн музейга социальный педагогунан уонна ити библиотекаһын балачча уһуннук үлэлээбитим. Ону булаана бу музей уонна библиотека үрдээҕин сибээстээх курдук хайдар ханыыбын. Иккиэн хайда эрэ иһин биир үйэтитэр курдуктар, литература да өттүнэн, экспонат да өттүнэн, араас материал өттүнэн. Ону эһиэхэ баҕарыам этэ эһиги бу үлэҕитин оскуола үлэтин кытта музей уонна библиотека олох оҕолору кытта сибээстээх буолуон баҕарабын. Куруук кинилэр бу дьэ музейга киирэн алтыһаннар элбэҕи билиэхтэрэ-көрүөхтэрэ буоллаҕа дии. Онон хайаан даҕаны бу действующай диэччилэр батта. Оннук курдук холобура оҕолор киирэннэр хайаан да манна элбэҕи көрөн, көрөн, истэн тахсалларыгар баҕарабын. Эһиги бары доруобай, чэгиэн буолун, дьиэ кэргэҥҥит эмиһүрдээх дьоллоох соргулаах олордуҥ, дьоллоох буолут. Билигин ытан биһиэхэ оҕо тэрилтэтигэр уһуннук үлэлээбит Екатерина Ильиничнаҕа тылы биэрэбит. Тэрилтэ күнүнэн бука барыгытыгар үөрэммит, үлэлээбит оскуолабыт бары үлэһиттэригэр, үөрэнээччилэригэр үбүлүөйдээх үбүлүөйгүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна үлэҕитигэр биллэн турар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Биһиги оскуолабыт сүрдээх баай историялаах оскуола, ону эһиги салҕааҥҥыт эдэр дьоннор өссө үрдүккэ таһааран иһэргитигэр баҕарабыт, сайыннаран, салайан иһиэххитин баҕарабыт. Уон тоҕо тэрилтэтэ диэн билигин суох урукку 90 сылларга пионерскай тэрилтэ үлэтин тохтоппута. Мин өр сылларга тэтиллибитин курдук бу оскуолаҕа пионер баһаатайынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн дьэ уларыйан, төлөрүйэн, элбэх көрдөөһүн кэнниттэн араас идеяны, этиини түмэннэр бу 2013 сыллаахха Единое детское движение движение диэн Дьулуур диэн саҥа туох оҕо тэрилтэтэ тэриллибитэ. Ол кэнниттэн буолан 2014 сыллаахха ахсынньы ый бэһис күнүн күнүн Бу оҕо тэрилтэтэ төрөөбүт күнүнэн биллэрбитэ биһиги президеммит оччоҕо үлэлии сылдьар президеммит Егор Афанасьевич Борисов. Онон бу буоллаҕына биһиги бу билиҥҥи үлэлии сылдьар оҕо тэрилтэтэ төрөөбүт күнэ ахсынньы ый бэһис күнэ буолар. Онон бу аҕыйах хонуктааҕыта буолбут эмиэ биир бэлиэ даатанан эһигини эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бэһис сылаҕа. Ити биһиги Ыам ыйын 19 күнэ пионерскай тэрилтэ төрөөбүт күнэ эбит буоллаҕына, билигин буоллаҕына бу ахсынньы ый бэһис күнэ бу оҕо тэрилтэтэ төрүттэммит күнүнэн бэлиэтэнэр. Уонна түлэҕитигэр ситиһиилэри. Чэпчэтиитик түһэн баҕарар этиэхпитин сөп эбитэ буолуо. Холобура, мин манна ити бүгүн эдэр завучтарга Айина Сергеевнаҕа, Анжелика Александровнаҕа саҥа үлэлээн эрэр дьоҥҥо улахан ситиһиини баҕарабын. Холобура, ити олох кылгастык эттэххэ, мин 40 сыл оскуолаҕа педстажтаах буоллахпына, онтон 30 сылын завучтаабытым. 20 сыл учебнай завуһунан, 10 сыл учебнай воспитательнай завуһунан, ону киһи манна баҕайах мүнүүтэ сатаан эппэт, утары көрсөн олорон киһи сүрдээх элбэҕи сүбэлиэн сөп этэ. Оттон самое главное, коллективы кытта бииргэ олох тутуһан үлэлиэххитин наада. Воспитательнайга буоллаҕына бу оҕотох воспитательнай үлэ эбэтэр оҕо тэрилтэтин халайааччытын үлэтэ буолбатах. Олох бары өйдүүргүт буолуо, күргүөмүнэн үлэлиир этибит, кылаас салайааччыларын барытын илдьэ сылдьар этибит. Уонна иитэр блок диэн воспитательнай блок курдук үлэлиир этибит. Воспитательнай завучтар холобура биһи Надежда Павловналыын дьаһайар буоллахпытына онно соцпедагогтар киирэллэр, оҕо тэрилтэтэ киирэр, психолог киирэр. Ону таһынан үрдээх элбэх кулууптары үлэлэтэр этибит, оҕолор интэриэстэринэн дии араанай куруһуоктары үлэлэтэр этибит. Аны нэһилиэккэ ЕСПС диэн аһалайбытым 4 сыл холобура. Ол аата нэһилиэк, нэһилиэк общественноһы кытта бииргэ үлэлиир диэн, онно тэрилтэ салайааччыларын барыларын эмиэ онно киллэрэр этибит. Онон бары бииргэ үлэлииргэ блок буолан үлэлээтэхпитинэ эрэ, оҕотох воспитательнай завуч үлэтэ буолбатах бу, Ону киһи утары көрөн олорон элбэҕи сүбэлиэтэ. Онтон учебнай завучка оттон үөрэх диэн саамай оскуола олох хүнньэ. Ол үөрэҕэ буоллаҕына бу аҥардас учууталлар нагрузкаларын түҥэтииттэн саҕалаан, расписаниеттан саҕалаан, туох бара оскуола иһигэр үөрэх процеһа барыта бу завучтан тутулуктаах. Уонна кини хайтах үлэлиириттэн, кини хайтах ирдиириттэн, внутришкольный контроль диэн, ВШК диэн олох үрдүктүк тутар этибит, эмиэ оннук син биир баар буолуон наада. Уонна олох учууталлар самообразование темалаах буолуохтаахтар, бары оттон барыгытыгар баара буолуо. Ол теманан үлэлээммит өйдүүргүт буолуо. Хайаан даҕаны педчтение онон кыттар этибит. Сыл аайы Чөркөөх оскуолата бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьар. Тыл аайы 10-15 учуутал педчтениеҕа кыттар этэ. Итиннэ эн киһи үрдээх элбэх сүбэлэри биэриэн сөп эбитэ буолуо. Аҥалда журнал толоруутуттан, билин холоро электронно толорор буоллахытына, ким биэриннэ завуч бэрэбиэркэлээһинэ, директор бэрэбиэркэлээһинэ, взаимопосещение уроков игин барыта үрдээх элбэх. Уонна ити бастаан биһиги туохха киирэрбитигэр үрдээх элбэх дьэ учууталлар үөрэнии баҕа бары олох үөрэммиппит ипкронан буолуо оннук чэ ипкро диэн ааттанар этэ дии уонна Бугаевы кытта билсиһэммит Адьахай элбэх үлэ боҕотун самообразованиеҕа учууталлар олох сайдыыны развивающее обучениеҕа биирдиилээн үөрэтиигэ дифференциальнай үөрэтиигэ барытыгар дифференцирование барытыгар үлэлээммит бүтэһигэр пособие буолан ити нуучча тыллара таһаарбыппыт. Ити курдук эһиги эмиэ маннык сылтан сыл үлэлээн хайаан даҕаны тутан ылардаах, үлэҕитин түмэрдээх буолуоххут этэ. Ону кытта маннык киһи сыраан ман элбэххэ маннык олорон кыайан кэпсээбэт, биирдиилээн элбэх сүбэни биэриэххэ наада этэ. Оннуттан сыллата Завуч диэн наадьа журнал баар этэ, онно суруйтарар этим. Ону туох баар дьэти ВШК-лар, туох баар оскуола үөрэтэр предметнэй технологиялар им барыта киирэллэр этэ. Оннукка ити сүбэ быһыытынан урук библиотекаҕа да баар буолар этэ, биһиэхэ оскуолаҕа билин араа библиотека кыайан суруйтарбата буолуо. Оннуттан бу Клара Петровналыын аҥардас нуучча тылын уруогар эрэ буолбакка, ити оскуола иһигэр үлэҕэ барытыгар наһаа сибээстэһэн үлэлиир этэ. Уруок ортотугар тахсан кинигэ оҕотун дьэти словарь барытын хомуйан киллэрэн, кини барытын бэлэмнээн кэбиһэр, киирэн киллэрэн оҕолорго туттан, онон олох библиотекаргытын туох бар үлэҕитигэр барытыгар бэйэҕит эмиэ сыһыаран илдьэ сылдьан тем более олох омук тылын учуутала билиҥҥи олох ирдэбилгэ эһиэхэ төһө баҕарар көмөнү биэрэр Ульянаны биһи ойоҕоһуттан үрдээх үчүгэй библиотекарь дии саныыбыт. Онон чэ олох кылгастык эттэххэ итинник. Ону вопростаах буоллаххытына эппиттиэхпит. Микрофон. Сөркө ортос көтө билгэлээбит төрөппүттэри үөрэнээччилэри. Тапталлаах оскуолабыт 115 сылынан ититик истинник Скрябиннар, Жерготовтар педагогическай династияларын аатыттан эҕэрдэлиибит. Кылгастык этэр буоллаххыттан, 1975 сыллаахха эттэ аҕа араас идэлээх учууталлар Чөркөөх орто оскуолатыгар үлэлии кэлбиппит. Онно дириэктэринэн Гаврил Гаврильевич Власов, завуһунан Тамара Григорьевна Мордосова үлэлииллэр этэ. Уонна бастакы күммүтүгэр бу Тамара Григорьевналаахха хонон уже учуутал идэтиттэн игэриммиппит диэн улаханнык махтана саныыбыт. Уонна хайдах курдук үрдүк культуралаах, улахан маастарыстыбалаах коллективка үлэлээбит эбиппит диэн билигин махтанабыт. Ол курдук Дмитрий Степанович, Акулина Федоровна, Мария, Мария Павловна, Мавра Игнатьевна, Мендэ Тихонович курдук улахан коллективка үөрэнэн биһиги манна улахан методическай олук ылбыппыт. Эдэр учууталларга этиэм этэ, аҥардас бу учуутал хаҥас оскуола кэлэн баран уруокка эрэ сылдьыы буолбакка, именно бу учууталлар тутта-хапта сылдьаллара, саҥалара-иҥэлэрэ, бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилэрин көрө сылдьан киһи наһаа элбэххэ үөрэнэр. Онтон кэлин сылларга Альбина Алексеевна 11 сыл устата дириэктэрдээбитэ уонна бу кэнниттэн 35 сыл устата алтыспыт коллегаларбытын наһаа үчүгэйдик күндүтүк саныыбыт. Манна завуч Полина Федоровна, Марианна Николаевна, Варвара Дмитриевна, Екатерина Ильинична, Валентина Васильевна, Аграфена Ивановна, Клара Петровна, дьэти бары биир коллектив буолан атын дочталар наһаа түмсүүлээхтик элбэх проектарга, всероссийскай ити проектарга кыттан үлэлээбиппит уонна эппиттэрин курдук саҥаны билиигэ, көрүүгэ наһаа улахан болҕомто ууруллар этэ. Манна Полина Федоровна завуч быһыытынан «Учитель года» конкурстарга хайдах курдук сатабыллаахтык бэлэмнээн киллэрэрин мин билигин ынырыктык сөҕөбүн. Биэс кулаттан элбэх учуутал республикаҕа Зонаҕа дьэ уонна улууска наар Чөркөөх оскуолатын учууталлара бастыҥ буолаллар этэ. Онон ити курдук мин санаабар бу Полина Федоровна улахан уопутун олох атастаһан завучтарга улахан сүбэни, көмөнү оҥоруон сөп. Аан бастаан Чөркөөх орто оскуолатыгар билсибит дьоннорбунан Варвара Федоровна библиотекарета уонна Анна Гаврильевна өр сылларга олох специалист быһыытынан кини үлэлээн кэлбитэ. Онон мин кинилэр бу наһаа үрдүктүк сыаналыыбын. Бу өр сыл устата араас дириэктэрдэргэ солбуллубакка үлэлиир Анна Гаврильевна наһаа улахан таһымнаах үлэни толороро. Варвара Федоровна оччолорго наһаа үчүгэй библиотекардар. Варвара Федоровна кэнниттэн Клара Петровна салхаабыта ити үлэни уонна учууталларга наһаа улахан көмөлөөхтөр. Кинилэр аҥардас кинигэни эрэ буолбакка элбэх конференциялары бэйэлэрэ сайдан элбэҕи оҕолорго, учууталларга иҥэрэллэр этэ диэн бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна эдэр оттон ол саҕана бу үрдээх элбэх үлэ барбыт эбит. Полина Федоровналыын 10 сыл устата иитэр үлэҕэ забуһунан үлэлээбиппит. Манна эмиэ оттон ситиһиилээхтик үлэлээн бу сводный отряд үлэтин тэрийии, ситим программанан үлэлээһин курдук улахан үлэлэр республикаҕа тархаммыттара. Онно ИПКРО салайааччыта Татьяна Михайловна кини Ильина билигин даҕаны биһи оскуолаҕа Эркээйини киллэрэ сылдьар Саха гимназиятыгар. Онно кини бэлиэтээбитэ бу Чөркө орто оскуолатын бары учууталларын үлэтин үрдүк таһымҥа сыаналаан бу оскуола на шаг вперед иһэр диэн. Ол иһин билиҥҥи кэмҥэ мин бу Чөркө оскуолата куруутун буоларын курдук эмиэ инники иһэр, ол тэтимин ыһыктыбатыгар баҕарабын. Онтон эдэр учууталларга сүбэлээн этиэхпит баҕарабын, оттон пожелание. Бастатан туран бу эдэр учууталлары кытта билигин сэргэ биһиги наһаа уопуттаах мастера педагогического труда, профи учууталлар Розалия Егоровна, Валентина Николаевна, Иннокентий Степанович, Эмма Хрисанфовна эдэр учууталлары кытта алтыһан үлэлиир дьаллар. Ону кинилэртэн элбэх опыты ылан, кинилэр үлэлэрин үөрэтэн уонна бу аҥардас эдэр учуутал уонна уопуттаах учуутал диэн принциби биһи тутуһар этибит. Оннук эрэ түбэлтэҕэ эдэр учууталлар сайдар, үүнэр кыахтара кэҥиир дии саныыбын. Иккиһинэн, бу утум түмсүүнү олох умсугуйан көрөбүн. Полина Федоровна салайааччылаах бу кэлэн олороллор. Хайдахтаах курдук бу кэнники сылларга улахан үлэни ыыттылар. Бу Чөркөөх историятын үөрэттии, оскуолаҕа араас проектары киллэрии, билигин педагогическай династиялары уруйа сылдьаллар. Ити Варвара Федоровнаҕа уонна утум түмсүүтүн кытта ыкса сибээстээхтик үлэлээн бу республикаҕа биллибит түмсүү элбэх кинигэни таһаарбытын, барытын ааҕан, үөрэтэн уонна кинилэри кытта элбэх алтыһан саҥа кэрдиискэ өссө тахсыаххыт диэн баҕарабын уонна хайдах курдук бу кэмҥэ барыта Чөркө оскуолата үлэлээбит учууталлар барыта идэлэрин сөпкө талбыт, идэлэригэр хайдах курдук бэриниилээх буолан билигин педагогическай үлэлэрин кэнниттэн улахан түмсүүлэри аһайан, халайан үйэтитиигэ үлэлии сылдьаллара улаханнык сыаналанар уонна инникитин бу оскуола сайдарыгар улахан олук буолар диэн сыаналыыбын. Онтон биһиги бэйэбит педагогическай династиябыт онтон 2006 сылга хаамай биһи астынабыт. Бу Чөркөөх оскуолатын уонна Таатта улууһун педагогическай династия күрэхтэһиигэ кыттан лауреат аатын ылбыппыт. Оскуола выпускницата Вера Жерготова Москваҕа республиканы көмүскээн дипломан аатын ылбыта. Уонна билигин оскуоланы кытта иһин бириһибээспитин быспаппыт. Билигин араас платформаларга барытыгар бу оскуола иитиһиитин көрө олоробут. Өссө оскуолаҕа Чөркөөххө үлэлиир диэн бастакы именной стипендиябытын династия киинин олохтообуппут. Манна бастакы стипендиатынан Ушницкая Вика билигин медик идэлээх буолбута. Онтон ыла сэттэ уол биһиги стипендиябыт лауреатынан буоллулар. Маны тэҥэ күн бүгүн биһи 11 сылбыт үлэлиир Саха гимназия 20 сыллаах юбилейа буола турар. Онно биһиги эмиэ именной стипендиялары Чөркөөх оскуолатын тэҥэ бу үлэлиир оскуолабытыгар эмиэ иҥэрэбит. От, онон түмүктээн эттэххэ, бу тэрээһини эдэр учууталлары кытта, ветеран учууталлары кытта көрсүһүүнү юбилейынан сибээстээн тэрийбиккит наһаа үчүгэй. Бу Чөркөөх оскуолатыттан уопуттаах, билиилээх, үрдүк методическай таһымнаах учууталлар үүнэн тахсаллар уонна билиҥҥи педагогическай коллективка өссө саҥа саахтарга тахсыахтара диэн эрэнэбит уонна ситиһиини баҕарабыт. Өссө төгүл үбүлүөйүнэн. Егор Егорович. Егор Егорович. Үтүө өссө төгүл бу Өркө орто оскуола юбилейынан бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу мин үлэлээбит кэмнэрбэр военнай-патриотическай үлэ Полноценный Советский Союз саҕана наһаа күүстээх этэ. Онтон кэлин ити национальнай концепция кэмигэр үрүҥ уолан диэн, ол кэнниттэн билигин бу патриотическай үлэ таһыма эн биир республика үрдүнэн бара турар. Бу үлэлээбит сылларбар особенностан уолаттары кытары үлэлээбитим уолугун иитиигэ билигин даҕаны бу куоракка ол идэбинэн үлэлиибин обучай учуутала уоннаттан оҕону армияҕа бэлэмнээһи уонна аҕалары түмүү билигин олугура бэйэм гимназиябар 12 сыл буолла аҕа сүбэтин салайабын уонна центральнай округка аҕа сүбэтин салайабын куораттааҕы аҕа сүбэтигэр баарбын онон төрөппүттэри кытары үлэни күүскэ ыытыахха наада эдэрдэргэ үбэлиэм этэ уонна оттон оскуола иһин биир дьиэ кэргэн холобура бу маннык көрдөххө дьиэҕэ кэргэн ийэ аҕа курдук оскуолаҕа эмиэ эр дьон учууталлар баар буолуохтарын наада элбэх дии саныыбын уол оҕону иитиигэ онон дьэ инники өттүгэр уол оҕолору кытары үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлииргитигэр баҕарабын уонна оттон эдэрдэргэ үлэҕитигэр ситиһиини кырдьаҕастан сүбэтин бу ылын диэн оттон маннык куруутун көрсүһүүлэргэ тэн үөрүүнэн ыҥырдыгыт даҕаны биһи баарбыт. Дьэ барыгытыгар ситиһиини өссө төгүл юбилейынан. Аграфена Ивановна. Аграфена Ивановна таһаарбаттык Түгэннэн туһанан Егор Егорович эйиги Ой! Ола. Ким Альбина Алексеевна? Туох да диэбэт да. Ой, чэрэ мин баҕар тугум этэй? Чэ бука барыгытын бүгүҥҥү түһүлгэ кыттыылаахтарын үбүлүөйбүтүнэн олох чуолаан бу Наум Трифоновиһы кэлэн манна биһиэхэ кыттан олорон ветеран учуталбыт, кыдьаҕас биир дойдулаахпыт, сэрии ветерана, олох киэн тутта ааттыыр, ытык ааттаах ытыктыыр сүгүрүйэр аҕа табаарыспытын эҕэрдэлиибит. Биһиги Чөркөөхпүт ото оскуолата биллэн туран ааттаах-суоллаах. Ону мин хиппилигин куоракка үлэлии киирэн бараммын оттон өссө ордук өйдөөтүм биллим. Уонна эһиэхэ бу үлэлии сылдьар, үлэлээн эрэр эдэр үлэлии сылдьар коллективка. Эдэр диэн буолуо дуу, эдэр эдэрдэр диирбит буоллаҕа диэхтэ. Ол эрэн буллаҕына маннык эбит. Эдэр да буол, эн эмэн да буол, иһин биир хаһан баҕар барыбытыгар эппиэтинэс биир эбит. Бу олороммун санаатым Эровна бэйэтэ биир эмиэ туох этэй хас сыллаахха төдөн чаһыллар 30 сыллар анараа өттүтүр бу Надежда Павловна, бу Полина Федоровна эп-эдэр эбиттэр эмиэ иһэ аастыыгыта отуттарын хаҥааһан эрэр кыргыттар республиканскай семинарыгытара диэбит. Ону ити вот тоді школа центр воспитательного образования диэн наһаа улахан семинар ыыппыппыт. Онно була ыыппыттара бу кыргыттар халайааччыларбыт ону директорбыт буоллаана Гаврил Гаврильевич киирэн оттон эҕэрдэ тыл эппитэ кыттыспытыгар махтал буоллаҕа буолуо. А так то туох баар үлэтин, хаамыытын оннук биһиги үлэбит республикаҕа биллэр гына биһирэнэн семинар кэлэр буоллаҕа дьи. Ону бу эдэр баҕайы кыргыттар. Эһиги курдук эдэр кыргыттар. эбит билигин санаатахпына э. Оччолорго буллаҕына эдэрбит эн наһаа эдэрдэр игин диэн буолбат этэ. Үлэлиир сылдьар киһиэхэ эппиэтинэс барыбытыгар тэҥ этэ. Онон буллаҕына хаамай учуутал үлэтигэр ол эбит. Бэйэн хаамай-хаамай үлэҕин өрө тутан эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыаххын наада эбит. Биллэн туран, мин үлэлээбит кэмнэрбэр биһи дойдубутугар араас сылларга араас наһаа үчүгэй туох этэй туох бар хаҥа сүүрэн барда биһи чөркөөхпүтүгэр киирбитэ. Биһи чөркөөхпүтүгэр бастаан киирбитэ фольклор диэн. Онно биһиги дойдуга оннук диэн хуахата хаха фольклоруттан тэринэн оннон оҕону оҕо хайдыытыгар ол ону туһанаммыт куруһуоктары тэрийэммит оҕону айыннарыыга үлэлээбиппит. Биһи чөркөөхпүтүттэн мин саҕаламмыта диэхпин сөп холобура биһиэхэ. Туох этэй национальный концепция биир тирэҕэ ол аата ити. Эмиэ фольклор өттүнэн фольклор айымньыларын оҕонон оҕону айыннарыыга туттуу эмиэ биһичэр кыахпытыттан хаҕаламмыта диэххэ диэхпин сөп. Кыбыстыбаккабын даҕаны уонна үлэлээбит дьоннорго оҕон дьоннорум туоһутуттан да туран киһи төһө баҕар. Итинник биһи чыркаахпытыттан хаҕаламмытан хаачы инновационнай үлэ биһи сахалыы үөрэх диэни бэйэтин кэмигэр эмиэ үлэлэтэ сылдьыбыппыт. Бу наһаа үчүгэй эйгэ диэн эмиэ иитим үлэ элбэх көрүҥнэрэ барыта биһиэхэ бааллар этэ. Ону бу үлэлээбит бу билигин бу манна бүгүҥҥү түһүлгэ кыттыылаахтара, ыҥырыылаахтара итиннэ үлэлээбиттэрэ, хамсаабыттара. Так, аҥардас бу эйгэ диэн бэйэбит эмиэ хантан даҕаны ылбаппыт үөһэттэн ханнык да научнай салайааччыгын булбакка түмсэ түстүбүт даҕаны барытын бэйэбит оҥорбутунан барар этибит. Бу маннык буолуохтаах диэн дьэ уонна отукабытын туппутунан республиканы халайааччыны көрдөөн игин бу Полина Федоровна, Альбина Алексеевна наһаа үчүгэйдик отукаларын кэпсииллэр этэ. Эйгэлэрин хайдах республикаҕа көмүскүү барбыттарын. Онно биһиги бары кытта бутучталлар наһаа үчүгэй клубтардаах этибит, бэйэбит. Ону буллаҕына биһи итинэн отон баран бараммыт хаамай биир улахан туохпут кэнники үөрэх эйгитигэр киллэрэн иһэммит эмиэ туох этэй диэххэ политика игин уларыйан диэбит курдук үөрэх өйдөбүллэрэ туоҕа барыта уларыйан эмиэ тохтоон хаалбыт эбиппит. Онон буллаҕына наһаа даҕаны уопсайынан оскуола үлэтэ үлэлээн хамсаан барарыгар бу билигин үлэлии кэнниким кэннибин да ханьаһан көрдөхпүнэ уонна билигин да үлэлии сылдьарбытыттан көрдөхпүнэ коллектив наһаа улахан оруоллаах эбит. Биһиги хайдахтаах наһаа эдэр күүстээх эрчимнээх баҕайы дьоннор уонна Иһин биир онно эдэрдэрин эмиэ бааллар, онно хаастаахтарын тирэҕирэр дьоннорун эмиэ бааллар. Ону туох эрэ бэйэтэ сөп түбэһиннэрэн бу туох этэй биир киһи диэн отуусанан коллектив диэн урукуттан өйдөнөр буоллаҕа дии күүһэ, кыаҕа. Онон буллаҕына биир санааланыы, биир санаалаах буолуу. Дьон норуот туһугар, дьон-сэргэ туһугар үлэлээһин диэн учууталга наһаа баар эбит кырдьык. Так, ол онон дьэһиги эмиэ өйдөөҥҥүт. Эһиги буллаҕына, биһим билигин буллаҕына бу курдук диэн мин саһаран олороммун саныыбын ээ. Бүгүн кэллилэр, мин үөрэппит оҕолорум оҕолоро билигин былааска кэллилэр диэбит курдук. Ол аата туран буллаҕына, мин бэйэм туохпун көрөн эрэбин. Вплоть биһиги бэйэбит үлэбит түмүгэ эгин диэбит курдук. Ол иһин буллаҕына эһиги эмиэ итинник туохтук көрүөхтээххит доҕоттор инникитин. Уонна буоллаҕына саамай ситиһиигит түмүккүт буолуоҕа. Холобура, эһиги биллэн туран мээнэ эппэттэр эбит, оҕолор ситиһиилэрэ, үөрэнээччилэргит ситиһиилэрэ тутуохтара дуол. Онно эп билигин мин оҕом тиийэн ханна эрэ туох эрэ конкурска кыайда диэн буолбатах. Эһиги үөрэнээччилэргит киһилии киһи буолаллар. Саамай-саамай билигин онно духовность өттүнэн хайдыыга үлэлиэххитин наада быһыылаах тема булаҥҥыт. Онно биһи чөркөхпүт наһаа үчүгэй бэйэтэ эйгэлээх, биһи чөркөхпүт наһаа үчүгэй почвалаах. Так, өй-санаа майгы сигили, өй-санаа өттүнэн сайыннарыыны билигин дьэ үчүгэйдик өрө тутан эрэллэр. Мин билигин үлэлии сылдьар оскуоламыттан ЕГН-га. Якутская национальная классическая национальная городская гимназия диэҥҥэ. Онно миигиттэн биһи оскуоланы бүтэрбит Петр Петрович Жирготов үлэлиир, бииргэ үлэлиибит. Наһаа эмиэ бэйэтин тустаах үлэтигэр сүрдээх эппиэтинэстээх. Онон чөркөөхтөр таатталар диэн тиэмэҕэ биһи кинилиин иккиэн бииргэ буолабыт. Быйыл эмиэ саҥа туохтар кэлэн эрэллэр быһыылаах каадырдар. Ол эрэн туох эбит. Чочуллуу, иитиллии, уһаарыллыы наһаа суолталаах эбит. Онон туран булла эһиги бэйэҕит ханнык баҕарар туохха, хас биирдии бэйэҕитигэр киһи ханнык баҕарар киһиэхэ эппиэтинэс диэн наһаа инники туруом наада эбит. Бэйэҕит ылбыт үлэҕит эппиэтинэс дьон норуот иннитигэр, эппиэтинэс дьиэ кэргэнин иннигэр, ханна хас биирдии оҕо иннитигэр, дьыл кини дьылҕатын, кини хайдыытын иннигэр диэни өрө тутуохтаах эбит. Уоннаттан биир сонунум диэн буолуон сөп, баҕар мин Черкаахха үлэлээммин диэхпин, этиэхпин сөп. Уонна бу бүгүҥҥү киирэн олорор ветеран учууталларбын кытта бииргэ айан тутан үлэлээммин буолуом. Кинилэртэн хаҕалламмыт биһи наһаа элбэх сааны киллэрэ сатыыр этибит, наһаа айан үлэлиир этибит. Хайдахтаах курдук биһи бары секциялар, бары сектордар, биһи гуманитарнай цикллар холобура диэн буоламмыт наһаа элбэҕи айан эмиэ наһаа олох иллээх этибит. Онно дьэ бу Полина Федоровна, бу Надежда Павловна, бу Клара Петровна гуманитар, гуманитарнайдар биһи бу дьыгы олох хардары таары оскуолабыт туохпут этэй программабыт материалын даҕаны буоллун технологияларбытын да буоллун бэйэбит предметтэрбитигэр киллэрсэргэ наһаа үлэлэһэр игин этибит. Эгин арааһы барытын айан тутан, онна отукабытыттан наһаа астына киһи үлэтиттэн астына үлэлиир буоллаҕына дьэ ол ситиһибит үлэлиир этибит. Ол тугуттан билигин оттон бэйэм бу кэнники кэлэн куоракка кэлэн үлэлээн бараммын оскуолабыт эмиэ бэйэтэ программалаах. Ол программатын программабыт туох диэххэ Эркээйи программаҕа иккис чааһыгар киирдэ. Онон буллаҕына оттон Черкаах оскуолатыгар үлэлээбит уонна ол дойду эйгэтэ мин олоҥхо тугун тутар этим олоҥхо туга диэхпиний чэ өйө-санаата да диэхпин онон үлэлии сылдьыбыт онно оттон мин авторбын диэн этэр кыаҕым суох эрээри оттон кыттыһан үлэ үлэм нэптиэ. Онон ити үлэни холобура Эркээйи программатын киллэриэххитин баҕарар буоллаххытына миигиттэн биһиэхэ эттэххитинэ мин учууталларбын даҕаны көмөлөһүннэриэхпин син. Биһи иккис чааһа Эркээйи иккис чааһыгар биһи авторбыт, биһи оскуолабыт автор олох чыҥха атын эбит доҕоттор. Биһи онон буллаҕына бу учууталлары иттэхпинэ кинилэр төһө баҕара иһиэх кэпсиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ игин син сөп. Онно ити курдук этэн тураммын чаттын баргытыгар наһаа үчүгэйдик махтанабын бу бүгүн киирбит тэлгэһэм дьону бар дьоҥҥо бу эһитини кытта бииргэ үлэлээммин эһитини кытта эһигиттэн элбэххэ үөрэнэммин наһаа үчүгэй олох бу барбыт бүгүн үлэлии хамныы сылдьабыт онно буллаҕына өссө даҕаны айыахпытын тутуохпутун баҕабыт буолунай өссө даҕаны айыахпыт сөп инниктин этэн туран дьэ бары кытаатын олох наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө айа үлэлиэххэ наада чэ айан тутун бары Эһиэхэ буоллаан бу биһигини кытта бүгүҥҥү бу юбилейдаах тэрээһиммитигэр холбонон үчүгэй баайга кыттыгын кыттытыгар махтанабыт. Бу эдэр оскуолалар, эдэр специалистар ааттарыттан. Мин оттон бэйэм истэн бэйэһэ истибитим диэн хоту Полина Федоровна өр сылларга бу завуштаан, воспитательный завуштаан үлэлээн кэлбит улахан уопуттаах киһи эмиэ хаһан Ол иһин бу киниэхэ кэккэ боппуруостары тиинэн бэлэмнээбиттэрэ, успейдаах бу билэлэрбитигэр ыйыппакка хааллым, оттон тыынан ыйытар боппуруоспут биһиги биһиэхэ элбэх буолла дии сүбэ сатыыларбыт. Уонна оттон барытыгар улахан махтал, чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт, доруобай буолуун, чөл дьин, бу маннык курдук тэтиэнэхтик, үлэлии-хамсыы диэн баҕа санаабыт Махтал. Тэрээһиннэрбит сыл устата ыытылыннылар. Туох баар ситиһиибит барыта юбилейга ананар. Ол курдук российскай стилэрдээхпит, бу научнай-практическай конференцияҕа син биир олох учууталларбыт тэппит атахтарын кулуппаттар, оҕолорбут стилэлэнэллэр. Военнай үөрэхтэр Егор Егорович Геган баар, быйыл иннигэннии дьонугар эдэр оҕо кэлбитэ көмүгүттэн, онон да киниэхэ биһиги сүрдээҕин эрэнэбит, Биэгэ эмиэ үөһэ таһырдьа тахсыа диэн оҕо тэрилтэтигэр кадрдаах. Поэт Матрена Ивановна бу эмиэ сиэннэрэ олох инники кэккэҕэ сылдьыахтара. Онон бары предметтэргэ хааччыллан олорор да буоларбыт биһиги бу эһиги этэр, эһиги саныыр анаанаргытын олоххо бэйкиллэрсэргэ туох баар күүспүтүн охпутун бу эдэрдэргэ аны биһиги алгыы биэрэн Дьэ мин биирбин умнубут эбиппин. Бин наһаа улахан поручениебын умнубуппун. Ону бука долгуйаммын үөрэммин, онуттан бары өйдүүбүт буолуо. Туохча, биһиги куоракка баар ветеран учууталлар, тапталлаах оскуолабыт, ытык дойдубут Чөркөөх оскуолатын бу үбүлүөйдээх күнүнэн биһигини биһи үлэлээбит, бары үөрэммит оскуолабытын бэйэбит туохпутун үтүө санаабытын баҕаран тураммыт төрөөбүт биһиги дойдубут олох тыл эйгэлээх, ону бэйэбит бары билэбит, саха тыл эйгэлээх, бу сиргэ дойдуга төрөөбүтэ уонна мантан өссө кынат анньан эмиэ үрдүү үүнэ турдун диэммит. Биһи оҕолорбут ийэ тылларын төрүт умнубакка илдьэ сырыттынар уонна ону өссө ийэ тылларыттан тирэх ыланнар үөһээ көттүнэр дайдынар диэммит биһи бу куорат бэтэрээн учууталлара уон Чөркөөх оскуолатын уон үөрэнээччитигэр биһиги бэйэбит Кэскил хаһыат сылаҥардааҕы бу кэлэр сыл Саҥа дьылтан ылар сурутуутун бэлэхтиибит. Һэт, уон үөрэнээччигэ. Ону эһиги биэриэххит диэн оттон баҕарабыт, биһи тиксиэн баҕарабыт, элбэх ааҕын, көрүөн баҕарабыт ол иһин уон уон ыа элбэх оҕолоох ыалларга биэриэххэ диэн. Сөп. Ити экземпляры бэлэхтиибит, ол аата уон экземпляр бары кыттыһаммыт. Сөп. Биһиги наһаа сүгүрүйэбит бу хаһыакка биһиги оскуолабыт туһунан наһаа элбэхтэ таххыбыта. Биһи оскуолабыт бу хаһыаттан биһи үөрэнээччилэрбит элбэх учуутал дьэ манна Володя Ульянов дневнигэр биһи Екатерина Ильиничнабыт, биһиги дружинабыт наһаа олох хамай бастыҥ хирэйдэргэ куруллубут хаһыат этэ. Бу уонна туран буллаҕына, ол иһин буллаҕына, бу хаһыаттан наһаа элбэҕи билин, көрүҥ, хайдын, хайдаргытыгар тирэх буоллунар диэн ити элбэх оҕолоох ыалларга биэрэбит. Ону баһаалыстаттан тоҕоостоох түгэҥҥэ туттараарын биһиги буолла эһиэхэ квитанциятын ыытыахпыт буллаҕа дии. Матрена Васильевнаҕа тиксэрэбит да? Эйиэхэ тиксэр. Аха, чэ, аадырыһын этээрин, миэхэ, кимиэхэ тиксэрэри, мин ыытыаҕым. Махтал, болҕомтоҕо иһин. Биир сотору-сотору ханнык эрэ кэми болдьоттор сөпкө баар эбит. Ким туох хардары таары маннык туохтана анааны тастаары бэрээдэгинэн сэһэн сирэ диэн курдук сэһэргэһэн түмүлгэ баар буолуон сөп эбит. Хата наһаа үчүгэй. Аныгы Аха. Аха. Эҕэрдэлэһиэхпит, хардары таары солуннарбытын үллэстиэхпит, Оччоҕуна диэн көрсүспүт курдук Чэ тулуур тулуурун диэххэ таһардалбарыйдын диэххэ илэ көрсөр буолуоххайын өрүү силэддирэ тархалаһан бүтүөххэйин диэн баҕа санаанан өрүү элбэх үөрэнээччилэри махталлаах тапталлаах оскуолабытыгар өрүү даҕаны билсиһэн Торуотайын диэн уонна сайдыыга иннибит диэки тэппит атахпыт диэбиккэ кубулуйбатын, аһаа туппут буоһабыт кынныллыбатын, оскуолабыт наһаа үчүгэй буола диэн, үлэлиир условия барыттарбат, баҕа уонна кырдьык эппиэтинэс наада. Онон дьэ бу билигин бүгүҥҥү эдэрдэр уонна баай уопуттаах Ветеран учууталлар көрсүһүүлэрин түмүктүүбүт, кэлэр сылларга көрсүөххэ дылы. Көрсүөхпүт. Наһаа үчүгэйдэҥҥэ эдэр буолан көннөрбүт. Тэрийээччилэргэ махтал! Барыгытыгар махтал! Привет! Махтал!